Ekki fyrst leiðilegt að ná jafntefli við Frakkana. Hvað sérðu? Sáttu með þennan leik? Já, sáttu með stigið, en engu að síður þá maður svona tilfinninguna að við höfum tapað stigið og hérna að því við áttu sjansinn á því að taka bæði. En svona ef maður á að vera raunsæðan þá hérna var þetta bara ágætisleikur okkar hálfu og við fengum stig. Já, markvæslan var alveg svakalega og beggja hálfu. Já, það var erfitt að skora í Ómægir og... Já, ég meina Ómar náttúrulega reynslu undur og búin að vera eitt besti markmaður í heimi mörg ár sko og hérna hann bara hrikalega öflugur markmaður og Björk átti líka frábæra leik í dag. Þannig að Ómar þurfti endilega að hrökk í gangi í þennan leik. Já, ég nú veit ég ekkert hvernig hann búin að vera sko en hann var góður í dag sko. Já. En svona, já, hvað myndirðu segja að hafi svona verið lykillinn að þessu jafntefli? Mér fannst við held ég svona spila bara þokkalega í báðum enda vallarins. Sóknarleikurinn okkar var bara leitt vel út og ágætt stígandi í sóknarleikum. Verið sé að sömuleiðis varnarleiknum. Við náum að breiðast við þeim vandamálum sem að koma upp og það ekkert nema bara jákvætt. Ég held að séum að réttri leið. Bestu þakkir og gangi ykkur vel.